Dit es daut ieeschte Deel, wua jie kjennen hia nenn räden, waut aulemaun hieren kaun. Waut emma jie to sajen han äwa Palma Sola ooda äwa de Ooltkolonia, sajcht waut jie sajen wellen to jane en Palma Sola ooda bie de Beschulja. Hallo, waut schauftst? Jo, ekj hab dise Audios nu uk aula wieda jeschekjt un soo daut sent nu, like, aul wiet un breet veschekjt worden un doa sent nu aul wesse Menschen, dee säden, ekj sull to die sajen, see bedankten sikj grulich sea doafäa, daut jie dit nu aula soo kloa jeopenboat hauden, wäajen waut jie musten enhucken un woo dee junt hauden metjenomen, daut jie aula onschuldich wieren un aules, daut see junt nich mea durwen un Schlajchtet noräden, soo aus jane aundre räden deeden, daut waut jie wieren fa Vebräakja jewast un aules, daut dee bedanken sikj sea doafäa, daut de Openboarunk es äwa dee jekomen. Jo, jie Junges doa em Jefenkjnis. Soo schlajcht jerät aus wie emma han. Doa sent Joaren vegonen, ieescht aus wie daut hieeden, daut doa worden Vebräakja un wie nanen daut Merda faustjenomen un enjestoppt wäajen Romschwien. Dan wie han väl schlajcht jerät äwa junt doa. Un jo, jehopt, daut dee Junges nich wudden loosjeloten worden, waut doa soo worden enjestoppt. Nu 8,5 Joa trigj. Woo trurich. Sent see toojereet worden, oppjehongen un veschloagen un vetakjt aum Boom. Un de näakjste em Schwienklotje, ieescht bettalich veschloagen un dan em Schwienklotje jestoppt. Woo jaummalich, woo trurich. Daut see doa en sikj woaren jeschräajen han: Gott, sie mie Sinda jnädich. Daut es de eena doa opp dän Audio dan uk noch sajcht, hee hopt, hee wudd met Läwen doavon komen. Dan han see am soo veschloagen un no Hus jebrocht. Wäajen hee es opp de Woarheit stonen jebläwen. Un dan, jo, wiels see sikj dan wellen trigj jäwen, soo aus wie daut hieren. Dan wellen see sikj to de Fenstren nenbräakjen un bräakjen sikj to de Däaren nen un komen aus Schwoarms wada nen. Dan mien Hoat roat bettalich en dän siene Städ. Un dan ut Angst unja däm Bad unja. Dan han see am doa väajetakjt, bloodrich un fresch veschloagen. Un soo veschloagen en Schwiensklotje nenjestoppt un toojebreest un fieren daut en de Wiltnis nen un loten daut doa stonen. Woo trurich, woo woat hee doa doano äwa jeschräajen han en sikj. Daut Gott sull een Enjel schekjen, om daut opmoaken. Ooda wuarom mott soon Schrakjlichet aus dit passieren? Un dän aundren, waut see aum Boom aunjehongen han, fa 8 Stunden han henjen loten. Un dan soo trigj no Hus jebrocht. Un dan een poa Doag lota haft must stoawen. Jo, wudd wie ons daut äwahaupt jleewen, daut Christen soont wudden doonen? Ea soone, waut sikj Christen nanen, dan een Christ es daut nich. Eena haft schlajcht jerät, dan aus daut passieren deed, oba nich, wie han daut dan kjennen soo kloa jehieet, woo dee dee jetulat han un woo dee dee jekjwält han, ea dee doa em Jefenkjnis nenjestoppt han. Un nu han see dee dan soo veschloagen em Jefenkjnis nen. Un see han de Jeschichten reed jehaut, dan dee han bloos durft jo sajen. Dee han nich brukt sajen, daut see dit jedonen han un jant jedonen han. Dee han, de Merda han de Jeschichten reed jehaut, Un dee sent doa soo bettalich jegrult. Un dan woo toom jaumren es daut, waut doa soone, waut doa nich mol foadich, fein em Kopp sent. Soone oame Menschen aus daut dan uk noch han must jekwält woaren un dan uk han must jo sajen, daut see dit jedonen han. Dan ekj bäd sea om Veseiunk von ut dän grooten Grunt mien Hoat. Nu, soo aus ekj daut hieed, woo trurich. Nu es de Woarheit vondoag jekomen. Un dise Junges, dee han doa 8 Joa jeläden. Un wie wieren kolt jesonnen un räden schlajcht. Un hopten, dee wudden nich rutkomen. Un nu mott sikj daut romdreien. Nu es daut dan toojeloten worden, daut daut sikj romjedreit haft. Nu weet wie daut, dee han daut aula aschlich jeläden. Woo trurich. Un woo schrakjlich, daut soont mank soojenaunde Christen haft must passieren. Jo, eena hopt, dee waut doa aunsetten, dee kjennen äare Beschulje uk vejäwen, dan dee woaren äa Loon kjrieen. Oba wua wellen dee han met daut? Woo schrakjlich. Fa ons waut doa han schlajcht jerät, dan daut schrift gaunz kloa. Eena saul een Mensch kjeenmol faulsch bedenkjen. Un wie han nich bloos faulsch jedocht, dan wie han schlajcht jerät. Un nu hop wie, daut doa met ons Menschen toop aula kaun, daut wie woaren soo väl kjennen doonen met Jebäda, om daut dee Junges woat de Däa opjemoakt. Un de Schuldje, dee woaren äa Loon kjrieen. Waut emma doa dan toojeloten woat fa dee, dan daut Loon woaren dee kjrieen. Un eena jleeft gaunz rein. Un eena weet daut dise Junges, jo, daut jleeft eena nich bloos. Dan dise Junges, waut doa daut aula, daut Schrakjliche ieescht han must lieden. Un nu 8 Joa jeläden, un soo aus ekj daut hieed, Jelt enjetolt von äare Jäajna, dusende Dollasch, om daut dee doa sellen omjebrocht woaren em Jefenkjnis, daut dee woaren opphieren met vetalen. Dan wie kjennen daut hieren, ieescht emol Jesus siene Tiet, wan dee haft Menschen rauf jeschekjt hia opp Ieed, om de Woarheit vetalen, un de Menschen han dee ieescht emol uk dan omjebrocht. Sea trurich. Soo ekj bäd un bäd om Vejäwunk fa dee, waut doa em Jefenkjnis sent, daut dee mie sellen vejäwen fa faulsch räden un äa faulsch bedenkjen, dan mie es daut betta leet. Muy lindo es esto, Pedro. Oye, wan ekj uk hab trurje Jedanken jehaut äwa de gaunze Sach, jo, wan jie mie dee han aula toop vetalt. Toom gaunz ieeschte Mol vondoag hab ekj mie de Uagen waut aunjemoakt. Y también les pido perdón, ekj hab veleicht soo jedocht, Gott, am Anfang, aus ekj daut hieed. Ekj froag junt uk om to goot hoolen, daut ekj nich mea jedocht hab. Oba nich, noch nich eemol ea hab ekj de miene Uagen waut aunjemoakt. No, está bien, Junges. Un Junges, ekj mott junt noch een Dinkj froagen, ekj well nich weten, mie waut to goot hoolen. Wuasoo? Un waut es wäajen, dan waut ekj doa woaren deed, daut dee Junges sullen en de aundre Hiesa nenjebroaken han aun de Nacht un hauden de Mumkjes un de Mejalen un de Kjinja jebrukt. Aun de Nacht, wiels dee schlopen deeden. Un dan mott ekj junt enstoppen, daut ekj doa woaren deed, hab ekj mie mau aule domste Dinja jewenscht aun junt, waut junt sull woaren. Aules waut mie kunn utdenkjen, de domste Dinja, waut ekj wenscht deed, waut junt kunn, waut junt sull woaren. 2017 sie ekj doa enn jeworden, dee aule Audios, daut jie sent aules onschuldje Junges. Un daut nuscht von soont es soo. Han junt daut dan jedonen, ea dee junt em Jefenkjnis nenn han? Un daut jie sent nich dee Junges, daut jie sent gaunz onschuldje Junges, waut dee sellen han aul dise Dinja jedonen, waut doa nich soo es. Un doafäa hab ekj mie nu uk aul sea domm jefeelt äwa daut. Foadich, ekj hab schwoare Tieden jehaut. Ekj kunn nich schaufen, soo aus ekj sull. Ekj docht nich aun miene Famielje, wan ekj sull. Un dan wudd ekj doaropp sennen, because ekj hab mie aule domste Dinja aun junt jewenscht dan. Doawäajen woa ekj daut dan nu uk soo schwoa han jehaut wäajen daut. Ekj hop, dee Junges kjennen mie daut aula to goot hoolen, waut ekj aun junt jedocht hab. Un ekj wensch junt aulet Baste un väl Jlekj. Ekj hop, jie kjennen noch fuaz seenen, waut daut jeft. Dankscheen.